Taoh wo chung Agartala airport wo souhphailai ha. Tini yo chung phaimo khe snung ni hing ye phailai jam sei, satro rao no tuibi ye phai jam sei. Bo nrao nuh tongmo khe Naisingpara ni bai Khasnampara West Bandarima ni chraiha rao sei. Brao khe Manipur Imphal city wo keha Saint John English Medium School hing ye tong ou. Abo school khe KG 1 ching yo class 12 ni jora mangna free wo pore maimo sei chini ba panda wo le. Are ong mi aboro tui yo, abo school mangna khe, hostel dam pho free, mess fee pho free, akhe admission pho no free, monthly fee pho no free, textbook pho no free, akhe uniform rao lob lasing ye lob mangna chini ba panda wo sponsor khemo zaga se. Aboro wo taoh wo chung pore ni hing ye, haya boidi si yo nching yo chung phailai ye tong ou, chraiha rao sroh se. Are pho chung snung ra nai. Tini snungmo lama khe bai pho haba kanai nang sei. Tini chini jati le bosuh kuhkhlai thanngmo, yarung khamai ya ong ye thanngmo, muhpehmai ya ong ye thanngmo le tma mi sing khe snungmo lama khe bai haba kayam bai ye se klái ou. Taoh wo chung Agartala airport ching yo phai ha, Manipur ni city keha Imphal hingmo zaga airport tong ou, aboro wo chung klái hing nai. Nrao joto no pho phnuh mchu ou, bo khe taoh wo chung flight machine ka ye sapa bukhlaimo se, khe chraiha rao waiha pho no flight ma ka ya, sampha khe boro nuh ya ong ye tongmo ni bser wo. Tini askasa hing dei flight ka haihlaimo ong thanng mi, flight pho no phih grum pai ya, sta buju kroi wah wah klo pai ye, ano nang ta nang klo sa khaoh ye, ang abo klomo rao le nrao no phnuh si ya. Are ong mi, chung aste aste kluh kluh bai khe flight rao pho no kamai thanng nai hing ye ma choung ou. Akhe chini mma-mpha le flight sam pho se ma tong ya khou, nuh se nuh ya khou, flight pho je mkhrouh sahka dei bi ye thanngphaimo no ma chouh se nuhruh khou. Himba tini yo le chini bsa mtui le class 1, class 2 ching se bodei khe flight ka ye ma tong ha, takhu rao mkhu rao ma rao pha rao bo pho keha choung ye nai ha sing khe Isor asirbad sei. Are ong mi, tini jati no tuikhouh nai bai, jati no tuithei ye, jati ba panda samung tangnai ha sing khe, political party ni dei khe pho ada haba la nang ou, dormo ni dei khe pho ada haba la nai nang ou, akhe NGO dei khe pho ada haba la nai nang ou, khe intellectual rungnai sinai rao ni dei khe pho ada haba la ye se chini jati no bodei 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 bai khe se chung tuikhouh le nai sei, tuisa le nai sei. Are ong mi, tini sak ni lab no choung ye jati ni samung no tang ye tonglai na. Jati ni lab no choung ye se chung joto baikhlai ye samung tanglai nai sei. Chung joto baikhlai ye samung tang phuh se chini jati le unnoti ongmaimo lama se dai di mai ya ong ra nai ong ye tong ba ye. Tini chung pho bosim suh be ni thongla khe tong sni. Bosim suh be no hamsamo bai pomsamo bai khe ye, bini thing yo yakpham thasaimo bai khe tong sni. Are ba panda wo chini jati no se chung tuikhouh nai nang ha. Chini jati no se chung maya chálai nai nang ha. Nijer ni bohouh the no pung ya ma no choung ya mani, jati manang wo bohouh pung naima no chung chounglai sna. Are ba panda wo tini yo bo chrai khnai phai ye pore ni phaimo khrouhchidouh ang taoh mai bi ou. Khrouhchidouh ni bsing yo khrouhdouh se snung souhmai ya khe ye bjang bjang phi thanng pho. Tre khrouhchi jora wo le class 12 pai ye, BA rao pai ye, jati ba panda samung tangmai wano hing ye ang ma choung ou. Nairasti ben jati le chámo se. Flight tong ye nuhkhlai pho, naithaoma rao khe nuhkhlai ou. Tini chini le tini krung ye se soi ni nouhkhong, walai ni nouhkhong se pai ye tong ou. Tma ong mi rungmo simo kroi ba ye se. Pora suna kroi ba ye se. Samungha pora suna tongnai rao khe bo jan jan bo no sroh choungpai ou. Sak ni achaimo no sroh choungpai ou. Tini jati manang ni ham panda no, jati manang ni tham panda no choungphrung ya. Are bo se chung le tola klái ou. Abo tola kláimo no tola ni ching ye tuisa nai ha sing khe, chung snungmo lama kha bai education wo chung betha khe ye mkha ri ye snung ni nang ou. Tini sai rao le sa ye tong ou, brao ni probab bo le brekhe sa sing khe, education is the most powerful weapon which you can use to change the world, hing ye tini brao ni probab bo le sa ou. Snungmo lama khaoh bai, snungmo lama se osro kaham, atiar kaham thak le. Abo snungmo atiar bai se tini purthima nang wo sláimai ou hing ye tini sai rao le brao ni probab bo sa ye tong ou. Are ba panda wo chini jati bosuh haba ha klái, tui bak tui klái khe klái tongmo no snungmo lama bai de chung pho tuisamai no, tuikhouhmai no hing ye se tini yo chung snungmo lama khaoh bai se joto pho chung ha no phaiyong no tuithe ye, tuidul ye, bro wo school mangna maimo tong, bro wo snung anaima chance tong, abo no rtuh ye chung khuisoinglai ra nai se hing ye tini yo nrao joto intellectual ong ye tongnai, NGO ong ye tongnai, political party ong ye tongnai rao no pho siri ou. Tini yo political party ong ye tongnai rao pho, brao pho jati ni baoh panda wo haba lanai, NGO tang ye tongnai rao pho no haba lanai, intellectual ong ye tongnai rao pho no haba lanai, khe dormo ni lama dei tang ye tongnai rao pho no haba lanai khe chung joto se bodei khe ye haba lalai ye snungmo khaoh bai chini hanao phaiyong takhu mkhu rao no chung tuisa nai se hing ye tini yo nono siri ou. Tini chrai khrai se nai di, bodei khe ye flight rao kapai ye taoh le tong ha, ake ni somoi le kroi kha, ake ni bru dei ya tang le chung pho hing ye chung joto pho keha proof no nai no sei. Bru News YouTube channel wo nai ye tongnai no joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo khaphang khakchangmo yaphai ou. Boro cheha rao no nuhpai tongnai, boro khe chini Bru bsa soh sei. Khe boro wo Naisingpara ni bai Khasnampara ni cheha rao sei. Khe chung taoh wo tongphaimo khe oro Manipur wo sei. Boro chini school ni mmung khe Saint John hing yag ou. Boro wo KG 1 ching yo class 12 jora mangna pore maimo sei, ro wo admission pho nang ya, monthly fee pho nang ya. Khe maha dam pho nang ya. Je phaimo ni gari bara maha chouh se boro wo nang ou. Are bo panda wo bo cheha rao taoh wo haya bidesi yo phai ye mma-mpha bai kaohlai ye, tini rung nai si anaima ba panda wo para tong bu, rangkhou poicha kroi, kangal gorib bsa, tini school bu ma hah ya. Khasa khano khe being school thanng dei bu ma thanng ya, school bu dam phaing pai ya khe man ta tei wo. Tini ro mangna school snung nai hing ye tini yo chung ro phailai sei takhu rao mkhu rao ma rao pha rao. Ang bai nrao joto no request khe mchu ou. Sori saisto kaham khe ye, kra kaham khe brao pore ye, ro school ching yo baihkhouh ye, tini ha bai jati ni ba panda samung tangmai naima ba panda wo nrao joto, prathona khe naima ba panda wo nrao joto no siri phim sei, khakchang ha.